apa-apa, yuk. Pas amat lah, di bang goblok. Ya Allah. Jar, kok ngising apalagi coli Jar? Buat temen cuk. Piye mudik sidora? Mbok gila. Paling yo mudik mbok ora itu tetap gas nekat kangen wong tua sih. Gas. Anjir dendanya 100 juta. Ora masalah. Paling yo ming yo ngono kae. Masa kan ngira balik sih kira balik mana kan? Dari mana sih? Oh di tempat orang coli. Orang kontrakan WC mau dipakai. Matane. orang masih bang semalam beli nano geprek. Apa sembelih banyak. Geprek apa geprek? Pedes, sembelih banyak. Iya maksudnya itu. Enggak. Anu Pakai sabun. Pakai sabun enggak? Hah? Pakai sabun. Mama oh, pedus. Enggak, besok temenin ke kantor yang kemarin kita datangin. Sekalian Pajar mau terkenalin ke orang-orangnya ya, ke bosku, biar Pajar itu dapat kerjaan di sini, bisa kerja gitu. Makanya diajak ke sini tuh gitu. Oh iya. Iya, gimana masih pengacara besok apa ya? Besok kalau misalkan bisa kalau misalkan siang atau apa tinggal kontak aja. Jangan kontak-kontak, datang besok jam 9 udah ada di kosan. Ini udah berangkat bareng aja lah. Iya, berangkat bareng. Biasanya kalau ditelepon suka nggak aktif nomormu loh. Kebiasaan. Ngapain emang kalau nggak aktif? Tahu. Datanya habis. Orang beli data dibungkus ya, lu goblok. Parah. Ya pokoknya intinya besok harus tepat waktu, nggak boleh telat, harus standby di kosan jam 9 titik. Iya. Dan mulur-mulur waktunya. Iya. Ya ini sama Mas Lamat juga. Iya, nanti kamu juga seringin banyakin main sama mereka biar tahu wawasan di sini. Gitu ya. Iya. Enggak, ini udah siang. Mau pada makan enggak? Ayo. Makan. Enggak, apa jadi sini aja, ntar aku yang beli. Ini udah nitip aja. Mau makan apa? Ini ikut aja aku lah. Ayam banting. Udah. Ayam banting mau. Ayamnya dibanting gimana ceritanya? Ayam urip belum? Biasanya ayam digeprek. Ya udah, aku nanti bertiga sekalian mau ambil duit, aku pergi dulu. Pajar tunggu di sini aja jagain kontrakan. Soalnya nggak enak tinggal. Kalau ada apa-apa. Nggak ikut aja. Udah, nggak bisa di sini. Standby di sini aja. Oh ya udah. Oh ya udah, kita jalan dulu ya. Cepet ya. Aku pinjam gitu boleh? Oke, siap. Udah pakai aja. Bisa, Ra? Paling cuma gejreng-gejreng. Ini latihan. Ya udah, kita jalan ya. Aja. Tungguin bentar. Ya, nitip sama beli aqua dingin ya. Ya. Yuk. Udah. Ambil dulu. Ya. Jadi Mas. Wis cukup, ora perlu ditambahi, ora usah kowe nambah loro ati iki, timbang kalau aku ngarep kowe sing nyoto kowe ambek liyane. Kowe bahagia, aku sing loro.
siksa dhek sing ditresno apa ya iki sing jenenge tresno. Iya mbak. Mau numpang ngecas ada nggak? Oh, ada numpang ngecas? Iya. Oh, ada mbak. Oh, ini sini masuk dulu aja mbak, apa? Oh iya. Ini, iya, ini aja sih. Iya. Mau apa deh? Mau setuju. Oh, Tapi mbak di situ aja ya. Di situ. nggak mau. Mbak di. Ya Allah, Gusti siapa gini bisa nemulungnya? Mbak. Kenapa sih mas? Pengennya di sini. Oh, Pengennya di sini. mbak dari mana? Oh, di kosan sebelah, kosan aku. Oh, mbak kok sebelah pak? Sebelah sini kosannya. Oh, mbak di sini aja lah mbak, gak enak mbak. Emang kenapa sih mas kalau deket-deket? Aku mau pengen deket di sini, pengen di sini aja. Gimana siapa? Kenapa sih mas nggak usah ngadu ke sana kan ngomongin sama aku. Oh, mbak dari mana sih? Oh dari kosan tadi numpang ngecas. Tadi denger masnya yang nyanyi ya? Iya. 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 Maaf takut ganggu ya. Ini aku sendiri aja. Jangan. Bagus kok bagus. Itu lagunya siapa? Oh, Aku lagi denger tapi bagus sih. itu malah iseng-iseng aku lagu. Aku bikin sendiri. Oh lagu mas. Iya. Oh judulnya apa? Nggak tahu, aku Belum mikir? belum kasih judul gitu. Tapi bagus. Kenapa nggak rekaman aja rilis deh? Oh, ini aku belum punya duit. Oh, gitu. Enggak mbak, siapa sih? Tiba-tiba masuk mbak. Enggak numpang ngecas. Tadi juga dengar suaranya mas bagus kayak ngajakin rumah tangga gitu. Rumah tangga jajannya PKB mbak. Ya Allah. Jangan mbak dari mana? Enggak mbak, saya bingung deh. Mbak, enggak takut kalau misalkan saya ganggu mbak di sebelah. Nih saya sambil aja nggak apa-apa nanti. Enggak. Bagus kok suaranya. Bagus. Taruh lihat deh. Biasanya orang gitar kan tangannya kasar, ini halus banget. Mbak, Gede lagi. Kenapa sih mas? Kenapa sih? Jangan mau siapa sih? mau kemana? Enggak, mau nengok ke depan doang, takut ada orang itu mbak. Enggak apa-apa, enggak ada siapa-siapa. Takut saya. Enggak apa-apa. Jangan mbak. Enggak apa-apa. Mbak suruh. Ya Allah, gimana siapa mari sih? Enggak apa-apa. Kenapa sih mas? Enggak mbak, maksudnya ini tiba-tiba mbak muncul masuk kayak gini. Dengar masnya nyanyi tadi sama numpang ngecas. Mbak ada di situ, mbak bisa ada colokannya mbak. Enggak ada chestnya rusak mas. Jadi ini saya di bawah aja sama mbak. Numpang di sini aja nggak apa-apa. Oh ya, BTW panas banget ya mas. Ya. Panas nggak sih? Enggak, ini emang di sini. Ini kali apa namanya? Pemanasan global emang kayak gini. Enggak, kayaknya panas banget deh ya. Buka aja ya kali ya, panas banget nih. Jangan dibuka mbak. Enggak cuma buka ini aja, panas soalnya, gerah banget. Iya kemarin sih ya Allah. Iya mbak, kenapa lagi? Panas banget, sumpah mas. Emang masnya nggak panas? Enggak mbak, maksudnya saya emang bingung nih. Mbak nggak tahu dari mana terus muncul kayak plak gitu mbak. Ya Allah mas, lucu banget sih. Orang nih tetangga kosan. Gimana sih mas? Tuh, masnya panas ya? Enggak ini. Saya seger dingin. Enggak, saya gedein kipas, saya ambilin kipas aja. Enggak, ini. Sumpah, Aku juga mau. saya pakai panggilan ambilin. Enggak. Mbak, Buka aja, kayaknya panas banget ini. Kenapa sih mas? Kesana mulu ada. enggak, saya ambilin kipas Mas Slamet aja gimana? Enggak. Mbak, mbak belum tahu kan kipasnya Mas Slamet, mbak? Mbak, kipasnya Mas Slamet mbak, kalau muter kayak gini mbak, shot gitu mbak, coba saya ambil kipas aja. Ini udah kok, udah. Oh ya, masih panas banget ya. Mbak, sumpah, ini aja. Jangan di sini, ini bukan ini mbak. Mbak, jangan mbak, nanti kalau dibuka-buka di sini malah bahaya mbak. Panas. Ada orang mbak tadi, jangan. Enggak apa-apa. Seneng lah malahan. Ih, gimana sih? Ya, mas. Mbak kipasnya Mas Slamet mbak. Enggak, Kalau gini bisa buka ini aja. dengar kayak gini mbak. Jangan dibuka, ini jangan dibuka. Ya Allah, panas banget. Mbak, kayak mau nyebrang jangan Oh dibuka. ya udah nih buka aja ya ini ya. Ya. Kenapa sih mas lihat sono mulu? Ada apa sih? Mas Slamet, mana siswa? Iya mah. Kenapa emang temennya dari mana? Kemana? Tadi ngomong apa tadi? Waktu itu, aku lagi beli
ayam kayak ini mah sih. Oh, beli makan. Iya, masih beli makan. Oh, ya udah nggak apa-apa, biarin biar beli makan dulu. Tapi Mbak kan ngomong sama Mbak. Kenal kan tetangga kosan. Selamat kita privasi apa mana sih? Oh, kenapa sih Mas madep ke sana mulu? Enggak, Mbak, emang di sini. Kalau ngomong madep ke sini. Mbak, belum pernah ngobrol sama tembok, Mbak. Ini tembok saya kalau ngobrol kalau curhat bisa dengerin, Mbak. Tapi pengennya ngobrol sama Mas gimana dong? Gimana dong? Ngobrolnya di jadi voice note ya? Nggak mau Mas. Sumpah kalau di Pengen langsung aja gitu. Aduh, panas banget Mas. Panas sih. Panas banget. ada tisu. ini Mbak ini. Ya, maafin atuh. Anda lap sendiri aja, Mbak. Nanti kalau saya lapin Mbak kayak meja. Sumpah. Enggak, ini. Gini. Ini dilapin gitu. Gitu, nah, pinter. Bagus. Biasa kok sentuh Bapak. Mas, nggak apa-apa, udah santai aja. Mbak mending kerja aja, Mbak, yakin Mbak, sumpah Mbak. Ini hari libur Mas. Enggak liburan kerja dapat libur, Mbak lumayan duitnya akeh. Enggak, pengennya santai aja deh. Kenapa sih Mas? Jangan dipegang, jenggot saya rontok tadi. Lucu banget soalnya Mas, lucu banget. Mbak, mending saya gotong ke kosan aja ya, Mbak. Ya udah sampai. Jangan, maksudnya saya anterin Mbak ke kosan. Ya, tapi gitu. nanti mampir ya. Ya. Mau ya? Enggak, mending casanya Mbak bawa aja, yakin Mbak seriusan, Mbak. Nggak mau ah, biarin. Enggak seriusan, Mbak yakin Mbak. Enggak, biarin. Ini saya ambilin aja. Biarin di situ, Mbak. biarin. Mbak. Kenapa sih? Mbak, ini serius. Biarin, aduh, biarin. Orang cuma numpang ngetes doang. Mbak yakin betul, Mbak diam di sini aja, Mbak. Ini kita tadi dulu aja, Mbak takut Mbak ketong, Mbak. Ya udah. Iya, yakin Mbak, mending pulang aja Ya yakin, udah, Mbak. yuk. Jangan sama saya. Ya sama kamu. Saya dipesan sendiri kok. Dipesan sendiri. Oh, Mbak mau kalau ramen saya ajakin. Nanti pegang kayak gini terus Mbak kayaknya mau nyebrang nanti. Apa? Mbak kalau mau rame, nanti saya anterin aja jalan-jalan, Mbak. Gimana, Mbak? Jalan-jalan? Enggak kalau jalan-jalan kan rame. Mbak belum. Nih, Mbak belum pernah, Mbak, jalan-jalan pakai Budiman. Mbak Pepe dari Bekasi ke Cilacap belum pernah, Mbak. Ya nanti saya ajak jalan-jalan aja. Gak mau, kalau naik bis kan rame-rame. Maunya berdua sama kamu. Jangan berdua lagi. Jangan kata saya. Maunya berdua. Enggak, jangan lah, Mbak, yakin Mbak. Saya nggak punya mau. Nggak dipahas ini, Mbak. Ya paha aja Mbak aja ini. Mbak punya paha sendiri, Mbak. Ya udah gini aja. Jangan. Mbak, yakin Mbak? Apa sih? Mbak, sumpah saya nggak punya mobil. Mbak kalau mau jalan-jalan Mbak pakai. Saya punya motor gitu, Mbak. Gak apa-apa. Seneng aku mah kalau pakai motor. Ntar bisa ketemu sama kamu. Gue bisa peluk kamu, erat-erat gitu. Nah, bisa nyender sama kamu. Mbak, malah jangan nyender, Mbak. Kalau pakai motor kan malah so sweet daripada pakai mobil. Jangan, Mbak, kenapa saya berisik ya Purbalingga? Gak apa-apa. Yakin saya buat Gak apa-apa. kenapa saya buatan Purbalingga berisik Gak banget. apa-apa. Ntar kalau di lampu merah, dengkulnya kan diusap-usap. Jangan, Mbak, jangan usap-usap dengkul saya yang kanan sama kiri beda, yakin Mbak tuh. Beda ini, Mbak tuh. Yakin, Mbak. Tuh. Gak apa-apa. Ini yang kiri panjang yang Gak kanan apa-apa, pendek. ntar kalau dilus-lus bisa sama. Siapa tahu. Sama bisa antar di kosan aja yuk. Yaudah, Ini yuk. jangan masuk. Sama kamu yuk. Jangan. Aduh. Gak apa-apa berdua nih, ayo. Iya. Aku sendiri kok di situ. Mbak yakin Mbak. Saya kebelet pengen tipis, Mbak, yakin Mbak. Sumpah ini. Iya, saya. Ya udah aku temenin ya. Jangan ditemenin. Nggak apa-apa, ntar aku pegangin. Nggak apa-apa. Mbak kalau dipegangin itu beda cerita, Mbak. Nggak apa-apa. Mbak kalau pegangin salah pegang, Mbak pegang yang harusnya ke sana, Mbak pegangnya ke sana marahnya, Mbak. Kalau bisa makan enak. Nggak pernah kan? Belum pernah kan? Nggak apa-apa, yuk. Pas selamat lah, di Bang goblok. Ya Allah, dia mah masih beli makan. Udah di sini aja sih Mas. Ini jangan jauh-jauh apa? Jangan jauh-jauh. Tuh kan sampai keselak. Iya, Mbak. Keselak. Tadi dulu, Mbak. Ya Allah. Mbak sumpah Mbak yakin, Mbak. Saya udah bolak-balik kayak gini, Mbak. Udahlah. Sama ini. Kenapa sih Mas? Iya, Mbak kayaknya kalau pegang di sini kayak megang kayaknya dari tiang, Mbak yakin, Mbak, jangan. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Nyaman kok kayaknya dan yang di sini nih. Kan nyaman banget yang di sini terus. Iya,
Banyak, anu bantal, ada bantal. Mau di bantal Enggak nggak? mau. Lebih bukan ini lebih nyamanan ini kayaknya deh. Mbak, Bantal mah kalah nyaman. Mbak, bau saya ini panjang, ini pendek, Mbak. Nggak apa-apa, Yakin nggak itu beda tuh. nggak- Tuh tinggi nggak Ya boleh. Allah. Nanti nggak nyampe Mbak di sini. Ya Allah, lucu banget sih. Gemes banget pengen bawa pulang rasanya. Udah deh, Mas. Kan nyaman banget nih. Muka. Aduh. Enggak, bukan. Pasti jangan mau ke sini. Sumpah Mbak, nanti dengklek ininya, dengklek kayak gini. Nggak apa-apa Mas, nggak apa-apa ini mah. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Gemes banget sama Masnya. Ya Allah, pengen nyium jadinya. Jangan dicium-cium, Mbak. Sini. Kenapa emang sih? Jangan dicium. Aduh, gerah banget Mas, gerah banget. Ya Allah Mas, kalau kamu itu Mbak, ya Mbak, Allah, Mbak, itu ada orang nanti Mbak nggak enak. nggak ada. Ini Mbak. mah pada sepi, pada kerja. Emang Mbak, saya aja belum kenal Mbak kok. ya udah kenalan dulu dong. Yakin mending kenalannya di itu aja di Facebook aja ya. Nggak mau ah. Nanti saya kasih tahu Facebook saya nih. Ini saya Facebook. Nggak usah di sini aja. Pengennya kenalan langsung kan udah ketemu nih. Makasih Mas, udah kenalan nih. Oh iya, pacaran. Pacar ya? Iya. Anik. Ntar Oh, Anik. di ini di. Oh, Anik. Aku Anik tuh panjangannya unik ya. Mas tahu aja sih. Enggak Mbak, maksudnya enggak. Jangan. Pengen lihat biar tahu uniknya kayak apa. Apanya? Anunya. Hah? Mau lihat emang? Jangan. Ini masalah kayak wakat, Iya, Mbak. iya kan? Nah, dihafalin namanya Anik Puji Astuti. Siapa namanya? Anik Puji Astuti. Nah, dihafalin biar kalau ijab kabul nggak salah. Ya. Mbak yakin jangan nikah sekarang, Mbak, mahal lagi corona. Lah, justru murah, Mas. Nggak usah resepsi. Akad aja aku juga mau kalau sama kamu. Ya. Ih, Aduh. terima kasih, Mas. Enggak, saya mau minta jemput tadi aja lah. Jangan nungguin temennya itu. Enggak, ini aku biar dijemput sama tadi aja. Mas Selamat kan lagi beli makan. Nungguin aja. Enggak, Mbak, yakin Mbak seriusan, Mbak. Ini dia apa namanya Aduh. tadi gini. Ya. Kenapa sih? Woi. Ngapain? Aduh. Suruh jaga kosan mah main pegang-pegang. Enggak, mana tuh saya enggak tahu nih. Oh, dia masuk. Oh, dia pasti Mbak masuk kok. Oh, ini Bu, masalah temannya Mas apa tuh? Itu lagi makan di sono, mau suruh jemput Fajar ke sono makan di sono aja. Ya udah saya kesana aja, Mas. Jangan dulu. Ntar dulu. Udah di sini aja ya. Iya mau makan di sono apa di sini Fajar di sini aja ya. Aku Iya, di sini. tertelepon Mas.